Ok, ib ob peb. Ntses na, ntsej muag pom lawm. Ua cas twb pom xeev tham luag tej txiv cas luag hais mas khiav li khiav xwb. Kuv tham ua cas koj na? Koj paub tias koj tham tham kuv lub neej puas tag li no na. Kuv twb tsis tau tuaj thawj nws ntawm nws tsev ne. Koj twb hais lus qab zib rau nws ne, ces nws kuj tuaj ntawm koj xwb. Hais lus qab zib tau cas na, koj kuj ntsia koj tus kheej saib koj zoo li cas. Kuv yeej zoo txaus kuv thiab na. Zoo li niag pog laus xwb na, qig hlo qig taub zoo li koj xwb, leej twg ua cas xav hlub nws. Koj tsis txhob xav tias koj loj koj ua li ko rau kuv no. Koj paub tias kuv tej me nyuam pawg lug tom tsev. Ho koj kuv tsis paub paub, kuv tsuas paub tias nws tuaj txog nws hlub kuv ces kuv hlub nws thiab xwb. Yog li ko mas koj siab phem tshaj plaws li na. Koj yog tus poj niam siab phem tshaj plaws, koj tsis hlub kuv siab zoo kuv cov poj niam ib yam li peb na. Nws poj laib na koj paub tias kuv siab zoo kuv thiaj hlub nws xwb. Yog tsis muaj kuv ces xyov nws puas nrog koj ua neeg nyob lawm, muaj kuv ua zoo rau nws, nws thiaj xav nrog koj ua neej xwb na. Koj tus ntawm koj mas siab phem dhau, koj tsis hlub peb cov poj niam, poj niam ib yam na. Cas koj tsis hlub peb cov poj niam na? Koj twb tsis hlub koj tus kheej ne, koj cia koj tus kheej twb poj laib, poj laib xav hlub koj nws thiaj tuaj nrhiav kuv. Koj tus poj laib ntawm koj mas siab phem dhau. Poj laib los kuv ua laib, kuv tsis tau tuaj ntawm koj tsev, kuv nyob kuv, nws tuaj thawj kuv. Koj tsis tau los koj twb niaj hnub hu xov tooj nws ne, nws thiaj tuaj ne. Nws twb hu kuv thiab ne, kuv thiaj hu nws thiab ne. Yog qhov koj ntag los mas. Qhov koj hais tias poj niam tsis txawj sib hlub poj niam ces yog li ko ntag los mas. Hlub tau li cas poj laib, poj tseem poj laib dhau na, koj twb tib tug zoo koj xwb na. Kuv tus no hais ne hais na tawm nws tuaj na. Tau luag hais tias lub ntsej muag lam zoo nkauj tab sis lub siab phem ces yog koj ntag lauj. Siab phem li cas, siab phem tshaj plaws. Cov txiv ho. Ntsej muag poj laib, ua cas koj yuav kho koj lub nceb, koj niaj hnub muaj ntxi rau kuv niag txiv tuaj tsoob xwb na. Peb ua neeg nyob na, ib leeg yeej muaj ib daim nqaij plees na. Kuv tsoob nws los nws nyiam kuv, kuv thiaj tsoob thiab na, thiaj kom koj tsis txawj nrhab nws tsoob no. Tim koj los mas, koj niaj hnub niaj hnub nrhab thiab koj niaj hnub hu xov tooj tuaj no, nws thiaj niaj hnub tuaj lawm los mas, thiaj tsis hlub peb cov niam tub lawm los mas. Kuv li cas na, koj kuj rov qab mus saib koj tus kheej, koj tib tug niag zoo li koj zoo nkaus niag pog laus qig hlo qig taub ko, nws cas xav hlub koj lawm. Es txawm yog koj niaj hnub muab rau nws tsoob lawm ces nws thiaj li saib kuv tsis muaj nuj nqis thiab kuv thiaj li yog pog laus rau nws na. Txawm kuv tsis muab nws tsoob los nws yeej tsis xav tsoob koj na, koj puas paub na? Nej cov niam loj ntawm koj na tau teb qhov cem peb cov poj laib no xwb na, nej twb tsis ntseeg nej tus kheej tias nej zoo li cas na. Zoo kawg qhov tseem muaj peb cov poj laib no los cawm nej cov txiv os. Koj lam zoo lub ntsej muag xwb tab sis koj lub siab mas phem tshaj plaws dub tshaj plaws li na. Koj lam hais li koj rau kuv xwb, koj tus txiv tias kuv yog tus siab zoo tshaj kuv thiaj hlub nws no na. Txawm yog peb yog niam tsev, hais tias kuv pab hlub nws na. Txawm yog peb yog niam tsev peb niaj hnub nyob hauv tsev tu me nyuam xwb, ces peb thiaj tsis tau khoom ua zoo nkauj ib yam li nej. Peb tsuas paub tias nej cov txiv tuaj txog ces peb hlub xwb, vim tias lawv tuaj txog lawv txawj hlub peb ne. Ua li cas tau kuv ho dab, ua li cas niaj hnub no na tub hluas coob li coob pawg lug na, ua cas koj tsis mus tham tub hluas na, koj tham los tham kuv tus txiv na, kuv hais na. Tos peb ho tham nej cov txiv thiab peb tsis tham tub hluas na. Tub hluas yuav muaj dab tsi na, nej cov txiv na, kev hlub los paub hlub peb, nyiaj txiag los muaj peb siv peb kuj tham xwb, tau dawb xwb cas thiaj tsis tham lawm. Koj xav tias peb pom xeeb yog ib tug poj laib tawv tham tau nej tej txiv peb tseem los nrog tsis tau nej nyob los? Koj lub neej ces tom ntej no twb yuav yog kuv lub ntag ho. Koj txhob vam koj tus poj laib ntawm koj na, koj txhob vam kiag li na, koj yeej tsis tau li na. Peb ua neeg nyob no na, kuv tsis tso cai koj yeej los tsis tau. Kuv yeej tsum los kom tau li ho, los hnub twg yog tias koj txawm tua kuv los koj yeej tsis dim koj paub los? Kawg kuv nyob nram nkuaj, kuv txog txij kuv yog ib tug es poj laib. Tsis kawg ne, neb los ces kuv muab neb tua kiag, yog tsis kawg kuv nyob hauv nkuaj ces neb nyob hauv hleb xwb na. Li ko los koj yeej tsis tau neej ua thiab na, koj mus nyob hauv nkuaj ib yam thiab na. Li ko los kuv ib xum nyob hauv nkuaj na. Wb yuav ruam ruam wb cia koj tua no. Npog, kuv ib xum nyob hauv nkuaj na. Txhua yam ntawm koj ces kuv li xwb mas koj tsis paub los? Txog txij kuv xav tham koj tus txiv ces kuv twb vas phem ntsoog tas no, nej cov niam loj nej ruam no nej cov txiv tuaj tuaj tham peb na. Txawm yog nej ntxi ntxi nej lub nceb lawv thiaj tuaj ntag los mas. Ntxi thiab tsis ntxi los txawm yog nej ruam nej tsis txawj hlub nej tus txiv ne lawv thiaj tuaj thawj peb. Peb niaj hnub zov me nyuam hauv tsev ces peb yuav ua cas tu tau peb tus kheej yam nej cov niag me cab ntawm koj na. Tsuas paub hais tias nej tsis txawj zoo nej tus txiv, nej tus txiv tuaj tham peb xwb. Peb los tsis paub paub thiab. Kav tsij mus tsev, koj tuaj nrhiav teeb meem ntawm kuv vaj kuv tsev no kuv hu tub ceev xwm rau koj ntag ho. Tsis tas li ntawd los kuv los thawj kiag nej hnub no xwb ntag ho. Kuv yeej tsis ntshai koj kiag li. Kuv mus thawj kiag koj tus txiv tam sim no xwb. Koj twb tuaj cem kuv koj tseem rub kuv thiab los? Tsum na, tsum na, koj tsum mus thiab mas koj tuag kiag hnub no. Ces ib pliag koj mam thaij nws nyob ib cag ntse ntse nws tshee na. Ces ib pliag ces mam thaij qhov no muab koj rub kiag thaub kav liam pais tsam txhuam plaub. Koj tas ces koj tsis pab kuv li na. Ok, ib ob peb. Koj tuaj cem kuv tag npaum no ces kuv mus thawj kiag koj tus txiv hnub no xwb na. Tsum na, koj tseem mus kiag na, koj tseem mus na. Koj tuaj cem kuv npaum no koj tseem mus, koj tseem mus na. Koj tseem mus. Yog koj tsis pub kuv, koj tus txiv koj tseem tuaj cem kuv lawm. Koj thiab kuv ua kiag ib pag av xwb na. Yog li ntawd koj tseem tuaj cem kuv txij hnub no tod na, yog koj hais tau ces koj muab koj tus txiv khi cia tom tsev txhob pub tuaj na. Tau luag tias poj laib mas heev tiag tiag. Koj tsis muab koj tus txiv khi zoo cia xwb mas yog koj tseem cia nws tuaj txog no kuv ces yeej tsis dim na, koj khaws koj paub na. Poj laib mas poj laib heev tiag tiag, tsuas tsis nrog koj sib ceg, nrog koj sib ceg ces koj tus txiv tam sim no ntag ho. Nrog koj sib ceg ces ib hnub tsis paub tag li. Mus, vim koj ces tuaj ces kuv ib zaug ntxiv na, xav tias heev npaum cas no ua cas ho tseem swb kuv thiab yog. Tsis npaum peb cov poj laib no xwb mas. Ok. Kuv pom koj mas na, koj ua heev npaum koj los kuv ces koj tuaj cem kuv tsis txuag kuv ntsej muag kuv mus thawj tiag koj tus txiv xwb ntag. Koj tseem mus na, koj tus poj laib na koj na. Koj twb saib tsis taus kuv, koj tus poj laib na koj. Koj tseem mus thawj kuv tus txiv, koj tseem mus thawj ces wb ob hluas ua ke ib pawg xwb na. Txawm li cas los kav liam na, tsuav tau yuav koj tus txiv kom tsis nyog qhov koj cem kuv xwb na. Yog qhov no kuv koj cia kav liam thiab koj mam txiv, koj cia thaum nws muab kuv rub rub ces koj cia los muab nws tshua kiag, los muab nws tshua kiag. Li cas los kav liam na, tsuav tau koj tus txiv xwb na, koj saib tsis taus. Tsis tau na, tsis tau na, neb tsis tau kiag li na. Tsis na, thawj kiag koj tus txiv xwb na, kav liam koj xaub ntawd tsam tau plaub, tsam peb nws ua koj niam yau tiag yuav cas. Cas koj tsis los pab kuv mas, koj tseem cia nws nyob ntau ces kuv ua kiag nws niam yau xwb ntag ho. Koj twb tsis los pab kuv ne. Peb hais suab yau zaum, peb tau rho mag suab thiab khw os. Yog thaum ceev ceev no sib sib rhuav sib rhuav, es koj mus txiav qhov wb sib sib rhuav puas tab os. Ces tej no koj los rub kuv ces koj tias, tsum na, koj xaub koj tsam ib leeg ces koj tuaj ntau. Koj ces kuv tsum txav moo koob es thaum koj txiav los mus lawv thiaj li tsis. Ok, nyob pem toj no, txav pem toj, pem toj. Ces txog qhov kuv tias kuv muab koj niam yau ces koj los sawv qhov twg? Kuv sawv no. Ces kuv tias koj phem mus koj ces kuv mus ua kiag koj niam yau hnub no xwb ntag na. Tsis tau na, koj tsis mus na, koj tsis mus koj tus neej koj na, koj saib tsis taus kuv, koj yuav poj laib laus xwb na. Kuv yuav tsum mus yuav koj tus txiv kom tau xwb. Tsis tau, neb tsis tau kiag li. Li koj ces koj ua heev ces ua koj niam yau na. Koj coj koj tus phooj ywg mus tsev na, tshaj qhov no ces kuv los ua kiag niam yau xwb ntag ho. Ua cas koj tsis los pab kuv na, koj paub tias nws ua heev mus ntawd rau kuv na. Nws noj tshav. Nej xav hais thaum koj muab nws rhuav ces koj cia li rhuav kiag nws pais xwb, nej txhob ntse no ces kuv rhuav ces qhov nej sib tham tau es txhob pom kuv lawm. Ok, koj txhob los rau kuv, koj cia li tso tes. Thiab koj los muab nws cab kiag hauv pais xwb, txhob hais lus li. Pais pais pais, tsam muab teeb meem. Ces koj cia li cem lawv qab yom. Koj phem mus koj, kuv ua kiag koj niam yau. Tsis tau na, kuv tsis pub koj mus li na. Koj cem tau kuv ne. Tsis tau li. Yuav koj tus txiv, tsis tau na, tsis ua li ntawd na. Tsis pub koj mus kiag li na. Tsis pub koj los ua kuv niam yau kiag li na. Kuv yuav tsum los txeeb kom tau koj lub neej xwb ntag, koj cem kuv tsis nyog. Cov ho tseem txawj ntshai ho tseem txawj khiav thiab, nyob kom ntev me ntsis, yuav tsum pom peb cov no mus ua niam yau ntag ho. Puas paub tias peb cov no tawv txaus peb thiaj li tham tej txiv na, tseem tuaj cem peb thiab. Koj tsis mus ntawd tod las. Koj tsis mus ntawd tod koj tseem los tom lub sab thiab na. Koj heev npaum no ces kuv mus. Koj heev npaum no kuv mus ua kiag koj niam yau hnub no xwb ntag. Kuv yeej tsis kam kiag li na, niag poj laib na koj na, kuv tsis kam koj mus ua kuv tus niam yau kiag li. Koj tuaj cem kuv ces kuv tsis pub koj mus kiag li na, tsis tau na. Heev npaum ntawd ua cas ho tseem txawj khiav thiab, txhob khiav me ces kom kuv mus ua kiag nws tus niam yau soj. Paub tias peb cov poj laib peb tawv mus cas peb thiaj tham tau nej tej txiv no. Thaum ntawd kuv hais lus no, pem toj pem thiab, tsis los nrog pem no. Li koj sib tshua koj ces koj mus sawv tod. Ces koj mus sawv. Li koj ntag los. Ces sib tshua qhov no ces nws mam li ncaj qha muab koj xuas, nej txhob txav chaw mas los. Hais kiag los ces koj tshua kiag ua ke nws ua kab paus poob thiab hais os. Ua ke ces koj ua kab paus poob kiag no. Koj tias ntsej muag poj laib, ces kuv ntsej muag poj laib, koj heev npaum koj kuv mus thawj koj tus txiv hnub no xwb ntag. Tsis kam li na, nyob kuv vaj kuv tsev koj tsis kam li, koj tsis mus na, poj laib ntawm koj na. Niag poj laib ntawm koj na, niag poj laib ntawm koj na. Kom kuv mus thawj kiag kom kuv tau mus txeeb kiag nws lub neej ne. Paub tias peb cov poj laib txog txij peb tham tej txiv peb yeej tawv txaus peb thiaj tham na. Tsov tom no. Ok, ib ob peb. Cas twb heev tag npaum li ntawd tseem khiav thiab ne. Tus phooj ywg txhob los muab nws coj mas ntshe kuv ua kom nws ua ncuav kiag ntawd na. Tsis tas li los kuv thiaj mus thawj kiag nws tau kiag nws lub neej na. Tsis paub tias peb cov pab laib no tawv npaum cas peb thiaj tham tau lawv tej txiv no cas. Ib ob peb. Xav tias peb cov pab laib no ntshai no peb yeej tsis khaws ntshai leej twg na, koj thiaj peb tham lawv cov txiv na. Yog koj txawj ua thaj kuv ntaus koj, kuv tib teg no koj, yog kuv tib ua no xwb ces koj cia feem kiag. Koj tus kiag sab tes li Thaib ua no na, ces koj ntaus tsis laib. Koj txhob xav tias koj yuav ntaus tau kuv na. Los wb xuab ntso mas, los wb xuab ntso mas. Txhob ntsum koj txawm ntej, tshuav koj txawm ntej, txhob ntsum koj yeej txawm pem tab ha. Koj tseg kuv koj paus ntseg pab laib tej no kuv tus txiv, yus koj xav koj muab tib ua kom pov tseem hauv ces koj mam ntaus kuv. Ntsej kuv pab laib, tej no yog kuv tus txiv yuav los koj xwb sab. Tej kawg hnab no na. Ces koj ua koj koj tib ntaus kiag. Koj txhob xav koj yuav, koj tib ntaus tau. Koj tib ntaus tib tus sab tes. Ncaj kuv tus. Koj txhob xav tias koj thiaj ntaus tau kuv xwb na, peb cov no yog pab laib los peb yeej muaj cai ib yam nej cov niam loj ko thiab na. Kuv luag na. Tsis luag ib pliag tsa. Neb xob hnub yog, neb xob hnub yog. Koj yuav mus tsev ces mus zoo zoo na. Ntsej kuv pab laib na koj, tej no yog kuv tus txiv yuav los koj xwb na. Koj tseem muab plhuav tuaj tshuav kuv tej no thiab puas yog? Koj xav tias kuv, koj ntaus mas koj tsis maj mam los kom kuv txhom tau koj sab tes. Ua kiag no kom nws txhom kiag lauj. Koj tseem muab plhuav tuaj cem kuv ntawm kuv vaj kuv tsev no thiab los? Ntsej kuv pab laib na koj, tej hnab no yog kuv tus txiv yuav los koj xwb na. Koj heev diam los koj tus niam loj los koj na. Koj xav tias koj yuav ntaus tau kuv no los? Kuv pom xeeb tau tham koj tus txiv kuv tsis ntshai koj li. Ntshai dhau. Tsov tom no na, xav tias yuav heev npaum cas no, cas tsis nyob twj ywm. Tseem tuaj tej no tas thiab ne. Tuaj zaug ntxiv ces kuv mus thawj kiag xwb ntag ho. Mas tias neb ua npaum no kuv mus thawj kiag koj tus txiv xwb ntag. Ok no, ib ob peb. Ntsej muag pab laib na koj na, koj tseem mus thawj kuv tus txiv thiab los? Koj tuaj cem kuv ntawm kuv vaj kuv tsev kuv kuj mus thawj koj tus txiv xwb. Xyuas, tsuag tsuag. Koj tus ua zoo na. Tso, koj yuav mag los yog? Xav tias koj thiaj swm tau kuv xwb no, koj tus loj koj na. Tej no yog kuv tus txiv yuav los xwb na. Tej no koj pom no, kuv mus thawj kiag koj tus txiv xwb ntag. Tam tseeb. Kuv luag ib qho thiab. Neb ua khwv thiab tab sis kuv luag thaum kuv los. Thaum kuv npau kiag ntawd kuv luag. Nws tuav tsuag tsuag, koj lam muab nws tuav yeb xwb, koj lam muab nws tuav yeb, nws lam muab nws xab tes ua no xwb ces tej kuv ntaus nws thiab ob ces nws twb tsub tau nws xab tes los ntaus kuv lawm no. Tshuav kuv lub kab paus kuv yuav mus ua nws tus niam yau tag koj mam los muab kuv tuav. Ok. Koj nyob qhov twg? Ib ob peb, kuv nyob ntawm koj pob tw. Koj ntsej muag paj laij tej no kuv tus txiv yuav koj xwb sav. Ntsej muag paj laij tej no kuv tus txiv yuav rau koj xwb sav. Suav, kuv tuaj muab nws suav koj tus niam yau tam sim no tag hos. Koj cia Maiv Lis ua kiag no na Ntsuv. Maiv Lis ua kiag no ces koj muab Maiv Lis ua kiag no xwb na. Ua kiag kom khwv kiag, muab ntxeev kiag sab tes no ua kiag no kom khwv na. Koj tuav kiag kuv, kuv muab khoom theb zog. Koj muab khoom theb ces li. Muab kuv tuav dhau ces wb vau lawm. Ok, yog peb. Ntsej muag paj laij ntawm koj las, koj tham kuv tus txiv tsi? Qhov koj twb hais tas lawm. Ntsej muag paj laij tej ntawm koj kuv tus txiv koj twb xav muab rhuav kiag. Koj tias xyuas, mus tuav nws los yog cas na yom? Mus tuav nws kuv xyuas. Tias xyuas no ces koj cia li los muab nws tuav kiag. Tab sis twb tsis tau ua qhov kuv yuav muab koj tus niam yau koj muab kuv tus rub li. Koj muab kuv koj pos chua tag kuv yuav muab koj tus niam yau koj muab kuv tus rub tag ces nws mam muab kuv tuav. Koj tsis muab kuv tus niam yau koj mus ua kuv tus niam yau kuv muab tau kiag ntawd. Ces los pab kuv mas no ces nws mam khiav los muab kuv tuav kiag. Ntsej muag paj laij, tej no yog kuv tus txiv yuav rau koj xwb los sav. Koj mus koj kuv muab koj tus niam yau kiag tam sim no ntag hos. Koj tsis kam thiab na. Tau na. Xyuas. Koj tus ntawd no koj xav tias koj yuav yeej kuv los kuv pom xeeb tham koj tus txiv ntshai koj li na. Kuv tsis pub koj mus, yau kiag li na. Koj tus niam yau tau, tsis pub mus. Koj heev npaum koj puas yog kuv muab kom koj tau koj tus niam yau na. Ntshai npaum koj cas tseem txawj khiav thiab. Nyob ntev ntsis kom kuv muab neb xyuas kiag soj. Tsis paub tias peb cov pab lab no txog txij peb tham los twb txiv peb yeej tawv txaus peb tsis ntshai leej twg na. Tsov tom koj tuaj rau ob soj. Thiaj qhov wb sib rhuav puas tas tsis tshua kuv. Neb nyob pem, ib nyuag tsam pem ntej. Koj rov qab tias ntsej muag poj laib, tej no yog kuv tus txiv los koj xwb sav. Koj xav tuag los mam li koj ces kuv mus koj kuv sim muab, muab koj niam yau koj soj. Hnub no soj. Ok, yog peb. Txhob mas koj los koj nyob no. Ntsej muag poj laib, tej no yog kuv tus txiv yuav xwb sav. Koj heev npaum koj kuv mus thawj kiag koj tus txiv hnub no soj. Koj mus li na. Kuv yuav tsum mus thawj kiag koj tus txiv hnub no xwb. Koj xav tias koj thiaj ntaus tau kuv xwb no los? Kuv tsis xav luag. Neb twb ua lub zoo mas tsis txhaj os. Koj tseem luag. Ntsej muag poj laib, tej no yog kuv tus txiv yuav xwb na sav. Koj heev npaum koj kuv mus thawj kiag koj tus txiv hnub no xwb. Tsis kam li na. Kuv tsis kam li na. Kuv yeej tsis nyoog koj, kuv yuav tsum mus thawj kiag koj tus txiv. Koj tso kuv soj, koj xav tias koj thiaj ntaus tau kuv xwb no los? Kuv yeej tsis kam li na, kuv tsis kam li na. Kuv yuav tsum mus thawj kiag koj tus txiv hnub no xwb ntag. Kuv yeej tsis pub kiag, kuv yuav tsum mus thawj kiag koj tus txiv hnub no xwb. Koj tseg kiag na, koj tsis tseg lwm tus ub paum koj mas koj pom dab kiag na. Koj xav kuv ntshai neb no, cas tseem mus thiab ne? Tseem muaj zoo neb ua ncuav kiag ntag ho. Nyob ntawm ko, kuv xav ntuj kub no mas pom tseeb dua, tab sis ho pom tseeb dua. Wb txav qhov twg no koj nyob tod. Nyob tod kuv pob tw tod. Tab sis koj txav los tom ntej no me ntsis es tsam thaum ntsum los muab koj tuav na ces thiaj li pom neb no. Koj tib ntaus los kom txog kuv feej kiag no. Kuv tib ua no ces koj cia li feej kiag ua no heev na. Neb nyiam loj los nyiam me, nyiam pom paub txij paub caug los kav hlau. Nyiam kom txij paub caug no xwb, qhov peb sib ntaus. Ok na. Thaij os. Yep. Ntsej muag poj laib na, tej no yog kuv tus txiv yuav xwb na. Koj tuaj ua heev npaum koj kuv mus thawj kiag koj tus txiv hnub no. Kuv tsis kam li na, kuv tsis kam li na. Kuv tsis kam, suab. Koj xav mas puas yog? Koj xav tias koj thiaj ntaus tau kuv xwb no. Koj tseem mus ua kuv tus niam yau na, poj laib, poj laib laus no koj na. Kuv tsis kam li na, kuv tsis kam li, kuv tsis pub koj mus li. Koj twb tuaj cem kuv, kuv yuav tsum mus ua koj tus niam yau xwb na. Koj tseg kiag na, nws mus rau niam yau na, tsis mas kiag na. Thiab tsis nyob cia kuv muab xyuas kom ua ncuav kiag ni ob tug ko na. Tau. Xav tias heev npaum cas no cas tseem pais tsev thiab, tsis li mas mag kuv muab ua ncuav kiag thiab. Lwm zaus tuaj ces kuv thawj kiag nws xwb ntag ho. Yog mas yog. Kuv khiav pem no los yom? Ok. Ces kuv mam mus thaij phaj ze. Wb sib tham kom pom lub roob vaj ntawd yom, xav ntuj tsis kub wb mas. Wb los tham no. Tiag mas muaj tus thiaj thaij wb, wb tuaj taug kev muab mus koob los mam li tuav, mam li thaij wb, co ces tsis zoo, mam li paub kawg mas. Tsis tau muab tus pas es tsam nws co na. Tiag mas thiaj thaij wb taug kev mas yog cas koj tsis los pab kuv na, hauv wb tsis nres no tham tsis khwv la. Kuj wb nyeej kiag lawm no wb mam tham. Yog los Mam li koj puas paub tuav koob na? Tuav kom nws txhob co.